Forseti Afganistans flúði land í dag og talibanar taka líklega við völdum í landinu á næstu dögum. Afganskur flóttamaður á Íslandi segir brottflutning herafla Bandaríkjamanna sína að þeim standi á sama fólkið í landinu. Forsætisráðherra segir Ísland verða að axla ábyrgð, líkt og aðrar NATO-þjóðir, á stöðunni í Afganistan. Til greina komi að taka á móti fleiri afgönskum flóttamönnum en ella hefði verið. Matvælastofnun lítur atvik sem varð í sjókvía eldi á Vestfjörðum alvarlegum augum. Illa leikinn fiskur var á sveimi í sjókvíum. Mast kannar hvort bregðast verði við með einhverju móti. Starfsmenn Strætós gengu rösklega til verks í dag þegar hafist var handa við að breyta nöfnun á 500 biðskýlum á höfuðborgarsvæðinu. Nöfnin þóttu sum óþarflega löng og flókin. Smávaxinn og kvik akurhumla sveimar nú á milli blóma á Egilsstöðum. Humlan er ný landnemi og gæti hafa fengið far með Norrænu til landsins. Gott kvöld. Allt bendir til að talibanar nái völdum í Afganistan á næstu dögum. Forsetinn hefur yfirgefið landið. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna segir tilganginum með veru herliðs í Afganistan náð og því tímabært að enda þáttöku Bandaríkjanna í þessu stríði. Þetta heyrðu íbúar Kabul í morgun þegar talibanar voru komnir í útjaðar borgarinnar. Þeir fóru þó ekki inn strax. Ástæðan reyndist vera viðræður við stjórnvöld valdaskipti. Ashraf Ghani, forseti Afganistan, lofaði í sjónvarpsávarpi í morgun að ábyrgjast öryggi íbúa Kabul og að lögbrjótum yrði mætt með fullri hörku. Skömmu eftir hádegi var svo tilkynnt að hann hefði flúið land. Hann átti samkvæmt samkomulagi að taka þátt í valdaskiptaathöfn í forsetahöllinni. Talibanar hafa nú tekið höllina yfir. Þeir hafa lýst yfir vilja til að vinna með alþjóðastofnunum, þar á meðal Sameinuðu þjóðunum. Íbúar Kabul eru uggandi. Fjölmargir ætla að flýja land og var örtröð í bönkum Kabul þar sem margir vildu taka út allt sitt sparifé. Brottflutningur erlendra starfsmanna frá Kabul hófst í dag. Meðal annars sendu Bandaríkjamenn 1000 hermenn til viðbótar í þeim tilgangi, en þeir höfðu áður sent 3000 hermenn. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna varði í dag þá ákvörðun að draga herliðið til baka. Tilganginum að uppræta Al-Qaida samtökin hefði verið náð. In terms of what we set out to do in Afghanistan, we've done it. The president made the determination that it was time to end this war for the United States, to get out of the middle of a civil war in Afghanistan, and to make sure that we were looking at our interests across the world, around the world, and that we were set up to advance those interests. Hallgrímur, eru talibanar farnir að láta mikið að sér kveða í Kabul? Já, þeir tilkynntu núna rétt fyrir fréttir að hersveitin þeirra hefði verið skipað að fara inn í borgina, þeir hefðu komið sér fyrir í nokkrum hverfum. En tilgangurinn með því væri aðalega að tryggja öryggi í borginni og koma í veg fyrir gripdeildir. Það var líka best myndir á samfélagsmiðlum þar sem verið er að mála yfir myndir af konum á veggjum verslana. Þannig að þetta segir kannski að þeir ætli að svona láta að sér kveða já, strax og þeir taka völdin þó að kannski í orði ætlaðir sér að koma fram á mildari hátt en kannski flestir byggust við. Þá hafa í gegnum árið verið starfandi Íslendingar þarna út í Kabul. Vitum við einhverja núna? Já, utanríkisráðuneytið staðfesti við okkur að það væri vitað af einum Íslendingi í Kabul núna og hann starfar þar fyrir eina af stofnunum NATO. Hann er hins vegar talinn óhultur og þess vegna eru Íslands stjórnvöld ekki sérstaklega að vinna í því að koma honum á brott. En hvernig hefur að öðru leyti brottflutningur erlendra starfsmanna gengið? Já, það kominn töluverður kraftur í hann fyrir utan. Við náttúrulega myndumst á Bandaríkjamenn í fréttinni áðan. Bretar, Frakkar, Þjóðverjar og Hollendingar tilkynntu allir í dag að brottflutningur á starfsliði þeirra væri hafin. NATO ætlar að halda flugvöllinum í Kabul opnum og samhæfa brottflutningin þannig að svona miðað við þetta á hann að geta gengið svona nokkur hratt fyrir sig. En flugvöllurinn eins og að lokaður fyrir almennu farþegaflugi. Og það náttúrulega kemur sér illa fyrir þá já, sem vilja flýja landið og stjórnvöld. Afganar eru hins vegar ósáttir við að alþjóðasamfélagið sé að þeirra mati að skilja þá eftir í slæmri stöðu.
Og við ræddum við mann sem kom hingað sem afgansku flóttamaður, þá sem hælisleitandi, og hann gefur viðskilnaði Bandaríkjamanna ekki sérstaklega háa einhvern. Navid Nuri kom sem afganskur flóttamaður til Íslands í leita hæli fyrir 10 árum. Hann nú íslenskur ríkisborgari í sambúð og á 2 börn. Fjölskylda hans býr í Íran, að frátöldum bróður hans sem býr í Herat í Afganistan. Talibanar hertóku þá borg í fyrradag. And he was like saying it was like very scary for an hour, but then everything cooled down and they took over city. It just took like an hour and a half, something like that. And nobody really fight against them. Svona hefur sók þeirra gengið víðast hvar, hratt og örugglega. Navid gagnrýninn á ríkisstjórn Afganistan og segir fólk ekki hafa viljað berjast fyrir hana. The governments that America left in Afghanistan is the most corrupted government ever has been in Afghanistan. Öryggi fólks hafi verið illa tryggt, ólíkt stjórnartíð Talibana, þó að Navid mæli þeim alls ekki bót. Navid bendir einnig á að ákvörðun ríkisstjórnar Donalds Trump að semja við Talibana að sleppa 5.000 stríðsföngum hafi líka dregið úr baráttuviljanum. Þessir fangar fóru rakleiðis aftur að berjast og það hafi farið illa í hermenn stjórnarhersins. They have like a brain. They're asking themselves why we should fight even. We die to catch these people and then government let them free. Or government, not government like America. Sökin á ástandinu liggur því víða. Eins og margir aðrir Navid gagnrýninn á að kalla eigi allt alþjóðlegt herlið á brott fyrir 11. september, meðan talibanar eru í þann mund að ná völdum. They're gonna be there before they go, before Americans goes out. And what did you do? You were coming to say like, okay, we're gonna destroy Taliban and we're gonna bring democracy. You just destroy everything. Like... What was the point of it? They didn't care about Afghanistan. And like Afghan people knows that very well. Like they know that they didn't come for us and now they go not because of us. Their business is finished. Framhaldið í Afghanistan segir Navid að ef talibanar taki völdin, muni konur og þjóðarbrot síamúslima verða illa úti. En í staðinn vonast hann til að ríflega 40 ára stríðsátökum linni. This country right now need peace. It doesn't matter how they get it. It's not about like I like Taliban or I hate government. Both of them are bad. But what is the third option? Nothing. There is no third option. Hefur frést eitthvað frekar af aðstoð við flóttamenn frá Afganistan? Það náttúrulega kom fram í gær að Kanada ætlar að taka á móti 20.000 flóttamönnum frá Afganistan. Stjórnvöld í Albaníu tilkynntu í dag að þau myndu taka á móti 100 flóttamanna frá Afganistan. En svona þessar helstu stórþjóðir í Evrópu virðast nú aðalega vera að einbytta sér að því að koma sínu fólki sem starfar þarna frá Afganistan og í örugt skjól. Hvað var þar Ísland, þá kom náttúrulega fram í gæra flóttamannanefndin hér á landi verður kölluð saman og forsætisráðherra segir að það komi til greina að stærri hópur afgana komi til Íslands en áður stóð til. Það er ótrúlegt í raun að vera að sjá þá hraðferð sem talibanar hafa verið á landið allt undanfarna vikur. Þannig að í raun og veru hvert hér að fátir öðru hefur fallið í þeirra hendur. Nú alþjóðasamfélagið er að hvetja til þess að það finnist einhvers konar pólitísk lausn á stöðunni en það breytir því ekki að við öll höfum miklar áhyggjur af því að það sé mannúðar krísa í uppsiglingu í Afganistan. Hvað með stöðu kvenna? Eitt viðmælandi okkar kvað svo fast að orði að nú yrði helmingur þjóðarinnar lokaður inni. Ég, það er alveg ljóst að þetta mun hafa áhrif á stöðu kvenna og það skiptir máli að við Íslendingar öxlum okkar ábyrgð í þessu bæði sem meðlimir í Atlantshafsbandalaginu en líka bara sem meðlimir í alþjóðasamfélaginu og fulltrúar í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna. Flóttamannanefnd tekur málefni Afganistan sérstaklega til skoðunar í vikunni að beiðni félagsmálaráðherra. Forsætisráðherra segir að sérstaklega þurfi að huga að þeim konum í Afganistan sem beitt hafi sér fyrir mannréttindum í landinu. Mun ríkisstjórnin leggja til að það komi stór hópur afgana hingað eða eingöngu konur og börn eða hvað sérðu fyrir þér í þessari stöðu? Já, við munum auðvitað að ræða þetta á alþjóðavettvangi, bæði á vettvangi Atlantshafsbandalagsins og síðan sjálfsögðu líka á norrænu vettvangi og hvað hérna
við getum lagt að mörkum í þessum efnum. Þannig það kemur til greina að það komi þá stærri hópur afgana hingað heldur en annars hefði verið. Það kemur til greina og einmitt þess vegna hefur flóttamannanefndin verið beðin að taka málin til skoðunar en þetta munum við líka ræða á þessum, svona, í þessu alþjóðlega samhengi. Þannig að já, við munum gera það. Og þá að öðru. Bólusettir ferðalangar með tengsl við Ísland þurfa frá með morgundeginum að fara í skimun eftir komuna til landsins. Nokkru færri smit hafa greinst helgina en dagana á undan. 64 greindust smitar af COVID-19 innanlands í gær. Það er töluverð fækkun milli daga og helmingi færri greindust á fimmtudag. En færri sýni eru tekin helgar. Hlutfall jákvæðra sýni gær var 4% svipuð og áður. Af þeim sem greindust í gær voru 38 utan sóttkvíar. Það fækkar á gjörgæslu vegna COVID. Nú liggja 6 þar með sjúkdóminn en alls 31 á spítala. Staðan á gjörgæsludeildum Landspítalans áfram þung. Bæði vegna COVID-sjúklinga og annara sem þurfa gjörgæslumeðferð. 40% gjörgæslusjúklingana eru með erlend ríkisfang. Nú eru tæplega 2000 skráði í sóttkví sem fjölgun 200 milli daga. Á móti fækkar þeim sem í einangrun með COVID, þeir eru nú 1240. Frá með morgundeginum taka gildi hertar reglur skimun bólusettra ferðalanga. Sóttvarnalæknir hefur beint þeim tilmælum til fólk sem búsett hér á landi eða hefur tengst við landið og bólusett að það fari í skimun innan 48 klukkustunda frá komunu til landsins. Frá með morgundeginum verður þetta hins vegar skylda. Fólk með tengsl við landið eru til dæmis þeir sem sækja hér dvalar eða atvinnuleyfi og aðstandendur þeirra, umsækjendur alþjóðlega vernd og þeir sem koma til landsins vegna vinnuða náms sem stendur lengur en 7 daga og aðstandendur þeirra. Matvælastofnun fer nú ofan í saumana á atviki í sjókvíja eldi á Vestfjörðum. Forstjóri MAST segir málið varða dýravelferð og sé það litið alvarlegum augum. Mikilvægt sé að vel sé staðið að matvælaiðnaði og borðið fiskeldi sem velti milljörðum. Fréttastofa RÚV birti nýverði myndir sem teknar voru í laxeldi á Vestfjörðum í vor. Þar mátti sjá illa leikna fiska í sjókvíja eldi. Forstjóri MAST segir íslenskt fiskeldi í raun standast samanburð við fiskeldi erlendis, alltaf séu afföll í framleiðslunni eins og í matvælaframleiðslu almennt. Ákveðna reglur gildi matvælaframleiðslu og eftirlit og þeim beri að fylgja. Ég vinna alltaf lítum þetta alvarlegum augum eins og öll dýravelferðarmál, þannig að allar ábendingar sem koma til okkar varandi svona hluti þá skoðum við og við erum að skoða þetta mál í dag og skoða hvort að við þurfum að bregðast við einhvern nátt. Hvernig gæti eftirlitsstofnun eins og MAST brugðist við? Þegar koma upp alvarleg dýravelferðarmál þá náttúrulega skoðum við hvað hefur brugðist hjá fyrirtækinu eða eigandanum og við þá höfum ákveðin verkfæri til þess að tryggja það að eigandinn bæti ástandið. En það náttúrulega á ábyrgð fyrirtækjana að finna svona einstaklingar sem eru særðir eða veikir og það aflífa þá þannig að þeir þurfi ekki að þjást. Í yfirlýsingu frá samtökum fyrirtækja í sjávarútvegi segir að þær myndir sem undanfarið hafi birst í fréttum og að samfélagsmiðlum séu sem betur fer ekki lýsandi fyrir ástand fiska í kvíum við Ísland. Úr því skuli þó ekki dregið að myndirnar sýni það sem geti gerst þegar fiskur slasist. Eldisfyrirtæki hafi sammælst að skerpa á verklagsreglum eftirlit með velferð fiska í kvíum. Engin vafi megi leika á vilja þessara fyrirtækja til að huga vel að þessum þætti starfseminar. Ætla megi að fyrirtæki í fiskeldi búi við strangari eftirlitsumgjörð en annar atvinnurekstur hér á landi. Fiskeldi orðið gríðarlega stórt á Íslandi og það má eiginlega segja það að útflutningstekjur í fiskeldi sé í öðru sæti eftir þorski. Þannig að þetta orðið milljarða iðnaður í dag og það þá okkar matvælastofnunar að bara fylgja eftir iðnaðinum og tryggja það að hann sé vel rekinn og sem sagt velferð dýrana sem hefur verið að rækta sé tryggð. Ljóst er að yfir 700 manns létu lífið í jarðskjálftanum á Haiti í gær. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir í landinu næsta mánuðin. Eyðileggingin eftir skjálftan blasir víða við og fjöldi bygginga í rúst. Yfirvöld hafa staðfest að minnst 724 hafi látið lífið og minnst 2800 slasast. Þessi fjöldi slasaðra reynir verulega á heilbrigðiskerfið á Haiti, þar sem innviðirnir eru laskaðir og ekki alltaf hægt að skoða slasaða innan dyra. Mais pour commencement journée, son commencement journée qui était vraiment critique, côté que nous
obligé mobiliser ressources humaines l'hôpital général là en trois parties des divisions en trois parties. Fólk reynir þó að leggja sitt af mörkum. Fyrrverandi þingmaður tók sig meðal annars til og leiði einkaflugvél til að flytja slasaða frá Luquey til höfuðborgarinnar Port-au-Prince til að létta álagi af sjúkrahúsum. Björgunarfólk leitar allt hvað af tekur í rústum húsa til að finna sem flesta á lífi. Fjöldi fólks hófst við í tjöldum í nótt þar sem hús þeirra ýmist hrundu eða skemmdust það mikið að ekki var talið öruggt að dvelja í þeim. Hjálparstarfsmenn segja mikið verk óunnið í landinu. Se necesita mucha medicina en Luquey ahora. Mucha asistencia de las autoridades, de la comunidad internacional, de las ONG, de todas las instituciones que están aquí. Trudeau, forsætisráðherra Kanada, hefur boðað til kosninga í landinu 20. september. Næstu kosningar voru ekki fyrirhugaðar fyrr en eftir 2 ár. Trudeau gekk í dag á fund landstjóra Kanada og bað hana að rjúfa þing. Hann sagði eftir fundin að þjóðin ætti að fá tækifæri til að kjósa aðgerðir stjórnvalda í heimsfaraldrinum sem almenn ánægja með. Ríkisstjórn Trudeau minnihlutastjórn og talið að kosningarnar hafi fyrst og fremst þann tilgang að tryggja henni meirihluta í þinginu og þar með auðvelda henni að koma málum í gegn. Hægri populismi á Vesturlöndum stendur frammi fyrir þversögnum þegar íhaldsflokkar sýna ekki einstaklingsfrelsinu nægilega mikinn skilning, sérstaklega þegar kemur að málefnum flóttafólks, kynsegin fólks og kynja misrétti. Þetta kom fram í máli Kass Mött, prófessors í stjórnmálafræði við Háskólann í Georgíu og fyrirlestri í Háskóla Íslands í vikunni. Mött hefur rannsakað hægri öfgastefni í vestrænni pólitík og segir að á síðustu áratugum hafi hún þróast. Hún sé nú almennari og ekki lengur skilgreind sem sú öfgastefna sem hún var til að mynda á 9. áratugnum. It has become more difficult to really see who is far right and who is mainstream right. And despite that this has been going on for about 2 decades, we are still kind of using the same distinctions that no longer are really current. Íhaldsflokkar eigi nú æ oftar samhljóm með hægri öfgaflokkum sem hefði ekki tíðkast fyrir aldamóta hans mati. Both feel that their way of life is being threatened by either women or by sexual minorities or by immigrants. Yngri kynslóður sýni margbreytileikanum og málefnum minnihlutahópa meiri skilning. Flokkar sem styðja samfélagslegar úrbætur á sviði mannréttinda, eins og jafnréttismála, kynræns sjálfræðis og í málefnum innflytjenda munu auka vinsældir sínar á næstu árum á kostnað íhaldsflokka. Most of the people who are now in their 20s or even early 30s have gone through many crises. They are going into a system that is providing less and less for them. There are fewer jobs, etc., etc. And so they're more concerned about that, which often make people a bit more right-wing. On the other hand, on many of the issues that the traditional right is so upset about, they find this very normal. Like they find homosexuality completely normal. They find it normal that women are bosses. They find it relative in most countries, not particularly Iceland. They find it normal that you have a multicultural society. Engin þeirra stjórnmálaflokka sem starfi hér á landi myndi skilgreinast sem hægri öfgaflokkur. Iceland is still a very low immigration country. Most of its immigrants come from Poland. They're Christian, they're white. That doesn't generate much of a backlash. So as long as immigration remains pretty low, as long as EU doesn't become a major issue, the far right doesn't stand much of a chance. Akurhumla nýr landnemi sem hefur nú fundist á nokkrum stöðum á Austurlandi. Humlan smágerðari og kvikari en landsmenn þekkja jafnan úr sínu næsta nágrunni. Borgþór Svavarsson, garðyrkjufræðingur, var að stúsast í garðinum sínum á Egilsstöðum þegar óvenjulegar flugur vöktu athygli hans. Þá hana var ég eitthvað að skoða blómin í garðinum og sá var fullt af flugum hana og tók eftir að það voru ekki allar eins. Það var aðeins öðruvísi. Voru sumar þannig að ég fór að googla á netinu og fann ekkert, fór nú síðan í náttúrufræðistofnun og þar var ekkert sem líktist þessu þannig að það vakti áhuga minn. Borgþór tók mynd og senda á Náttúrufræðistofnun Íslands og fékk svar frá Erling Ólafssyni, skordýrafræðingi, sem telur humluna vera akurhumlu, nýjan landnema. Fyrir eru 6 humlur hér á landi og Erling bendir á að miða við þær humlur sem flesti landsmenn þekkja, eins og til dæmis húshumluna sem sést hér á þessum myndum, er akurhumlan minni og kvikari. Þá er hún ekki með eins áberandi rendur eins og sumar hinna humlana. Hann bað mig að veiða flugu og ég fór og veiti handanum flugu og sendi og þá kom staðfestingin að þetta væri í nýtugum til akurhumla og er sennilega að bara breiðast út hér. Akurhumla fannst fyrst á Eskifirði 2010 og hefur verið þar að síðan. Þá gæti hún einnig hafa sést á Reyðafirði en það er óstaðfest. Og svo nú á Egilsstöðum.
Humlan nam land í Færeyjum svipað leiti og hér á landi og telur Elling líklegt að humlan hafi borist með norrænu. Hafist var handa við að breyta nöfnum á flestum strætóbiðstöðum höfuðborgarsvæðisins helgina. Tilgangurinn að einfalda nöfnin og gera þau meira lýsandi en sumir orðin börnsins tíma. Það hefur staðið til nokkuð lengi að ráðast í skipulagsbreytingar á biðstöðum strætó til að gera fólki auðveldara fyrir að fóta sig í kerfinu. Hluti af verkefninu að skipta út nöfnum til að gera kerfið læsilegra. Margar biðstöðvar strætó heita nokkuð löngum og jafnvel flóknum nöfnum. Þessi hér fyrir aftan mig heitir til dæmis Sæbraut skástrik vitastígur en mun eftir breytinguna einfaldlega heita Sólfarið. Fólk þarf því ekki að hafa miklar áhyggjur af því að villast. Því að við tökum þessa viku í það að skipta út biðstöðatöflum, þannig að ég bið fólk að hafa það í huga og ef það villast nafn á stöðinu sem þú ert á, þá skaltu frekar miða við það sem á netinu í þessari viku. Heildarkostnaður við verkefnið um 1,5 milljón króna. Það hefur talsverður tími farið í að finna réttu nöfnin og óskað var eftir ábendingum frá almenningi. Við fengum nokkrar góðar og við ætlum að fylgja nokkrum eftir. Dæmi með hérna biðstöðuna Gerði sem á Miklubraut. Það var maður sem hafði samband þar og vildi sem sagt benda okkur á það að þetta svæði væri kallað Sogamýri. Og hverfi Gerðakarfi væri í raun ekkert nálægt þessu. Við tókum því bara og við samþykktum það. Þannig að hún mun heita Sogamýri frá og með deginum í dag. Það dugar ekkert minna en þaulvana menn í svona verk. En þeir Hörður og Gummi hafa unnið saman hjá strætó í rúm 40 ár. Og eruð þið búin að ganga í öll verk? Allt sem hægt að hugsa skeytur held ég bara, nema fóstjóra. Það eftir allt annað. Kerði 20 ár, launafulltrúi 20 ár og svo eruð búin að vera svona snættu öllu í rúm 8 ár. Þeim líst vel á breytingarnar. Já, ég held að við sem búin að vera nánast allar leiðar fyrir breytingar hjá strætó síðan 1990. Mjög stórar, bara við vinnum algar, bara vinna nógu mikið, það er númer 1 og 3. Við höfum rosalega gaman á þessu, það er númer 1 og 3. Og við kemur líka, okkur kemur vel saman hérna, við rífum aldrei. Það er mjög smikið. Nei, okkur kemur mjög vel saman við þetta og gengur vel í okkur. Frá þessum pressaköllum lítum við til veðurs. Frekar hæg, vestlæg eða breytilega átt á morgun en vestan 8 til 13 metrar syðst. Víða léttskýjað inn til landsins en sumstaðar skýjað við ströndina. Hiti 12 til 23 stig, hlýjast sunnan til. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum en það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem er íþróttamaður kvöldsins hjá okkur. KA-menn gátu með sigri á Stjörnunni komust upp í annað sæti úrvalsdeild karla í fótbolta í dag. Fyrstu umferð ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta lauk með stórleik Tottenham og Manchester City. Og við sjáum frábært tilþrif í torfæru og yngstu iðkendur landsins í fótbolta, svo eitthvað sé nefnt í íþróttum hér eftir fréttir. Það ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Forseti Afganistans flúði land í dag og talibanar taka líklega við völdum í landinu á næstu dögum. Afganskur flóttamaður á Íslandi segir brottflutning herafla bandaríkjamanna sýna að þeim standi á sama fólkið í landinu. Forsætisráðherra segir Ísland verða að axla ábyrgð líkt og aðrar NATO-þjóðir á stöðunni í Afganistan. Til greina komi að taka á móti fleiri afganskum flóttamönnum en ella hefði verið. Matvælastofnun lítur atvik sem varð í sjókvíaeldi á Vestfjörðum alvarlegum augum. Illa leikinn fiskur var á seimi í sjókvíum. Mast kannar hvort bregðast verði við með einhverju móti. Smávaxinn og kvik akurhumla sveimar nú á milli blóma á Egilsstöðum. Humlan er nýr landnemi og gæti hafa fengið far með norrænu til landsins. Og næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á rúf appið. En þessum fréttatíma er lokið. Takk fyrir samfylgdina helgina og verið sæl.